Вӗсем чӑн-чӑн паттӑрсем, чӑваш улӑпӗсем, тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем. Сӑмах ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксем пирки пырать. Тӑшмансемпе чӑваш халӑхӗн ывӑлӗсем те сахал мар ҫапӑҫаҫҫӗ. Чӑваш Ене ҫывӑх ҫыннисене курма килнӗ хастарсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Ятарлӑ ҫар операцине «Граник» пуҫламӑшӗнченех, иртнӗ ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 24-мӗшӗнченех хутшӑнать. Гранатометчик пулнӑран салтак шӑпах ҫак хушма ята илнӗ. Киев хули ҫывӑхӗнче Патӑрьел каччи йывӑр суранланать. Вӑл ҫӗнӗрен утма вӗреннӗ. Сывалсан чӑваш улӑпӗ тӳрех эшкерсене аркатма кайнӑ. Воевать против нацизма. Вӑл япала кунта пире кирлӗ мар. Лере пуҫланнӑ вӑл, лерех пӗтеретпӗр эпир. Кунта вӑл япала пире кирлӗ мар ҫук. Кунта спокойно, тишина ҫавӑн пек яланах пултӑр. Вӑл укронацисты. Ӗмӗрӗпех ҫавӑн пек пулнӑ вӗсем, фашистсем. Вӑл фашистсене эпир ҫавӑнтах вӗлерсе пӗтеретпӗр. «Граник» ятарлӑ ҫар операцинче ҫулталӑк пулсан, «Ленин» вара авӑн уйӑхӗнчен. Вӑл вӑхӑтра ҫӗршывра тулли мар мобилизаци пуҫланнӑ. Хӗсметре пулнӑскер хӑйӗн ирӗкӗпех контракт ҫырнӑ. Чӑваш Республикинче пурӑнакансем пулӑшни туйӑнать, пӗлтерет салтак. Час-часах ҫырусем ярса параҫ шкул ачисем, посылкӑсем, унта хӗллехи вӑхӑтра ӑшӑ япаласем ярса параҫ, унта ҫав ҫӑм нуски ӑшӗнче те запискӑсем унта бабушкасем ҫырса тӑраҫ. Чӑнах та туйӑнать. Пире ҫавӑн пек хавхалантарса тӑраҫ. Кӗтеҫ таврӑнасса. Отпускра пулсан та шухӑшӗпе, чунӗпе вӗсем ятарлӑ ҫар операцинче. Тус-юлташсем мӗнлерех-ши тесе шутлаҫҫӗ икӗ чӑваш ачи. Каялла кайса вӗсене пулӑшас килнине палӑртаҫҫӗ Граникпа Ленин. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсем ятарлӑ ҫар операцине кайӗҫ. Хаяр тӑшмана тӗп туса тӑван киле ҫӗнтерӳпе таврӑнасса иккӗленмеҫҫӗ икӗ чӑваш улӑпӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Николай Скворцов.